Election tawh kisai in ah chairman i teelna sungah mi 13 hong kiteelkhia in ah, tua sungah me tang a kipia pen mi kitam nawn lo ahih ciangin me 271 in ah kipia. Tua sungah 271 sungah me 126 tawh a tam pen hong ngah ahi Pa Tual Sawm Lian, mai-ah hong pai hen o. Amah 2016, 2018 kikalah Zomi Innkuan Oklahoma a hong makaih dingin ah mipi teelkhiatna ngah ahih manin ah, amah in ah, ama tung panin ah kammal khat mal nih ngenkhiatna amah hun a pia hi ni ei, lungdam ei. Lungdam ei, bangmah picinna nei ta kei leng, nong it nong ngaihna nong deihsakna uh tawh nong piak man un ah a ngah ka hih manin lungdam ing. In ah, tu laitaka, tuni taka nong teel cinpih uh mi 14 teng le ko a cian lai sagih teng tawh kikum in ah, i maban, i minam maban kalsuan zia ding hong nawt ding hi ung cih tua hong gen nuam ing, lungdam mahmah ei.